Tais kim tshaj plaws ib tais 50 phav ces yog cov ntses na. Cov ntses no ces yog cov ntses phav mooj no ces ib tais 50 phav no. Os, cas tus me ntxhais no tais ntxim qab no li. Koj yuav dab tsi? Koj yuav tus pas yog? Txhua yam kiag. Nyob zoo, hnub no peb tuaj saib nyab tub thiab dab tub nkawd yom. Pem Pha La Vej no, puag pem Hooj Thaj no na, es peb tseem pais yuav tau ib co. Tag kis peb mus tsev, peb mus ua tshoob los txog ces tag kis peb yuav mus tsev lawm ces peb los yuav tau ib co qaib ces peb yuav ua fawm noj na. Peb los Xias Khuam los peb yuav tau ib co fawm Xias Khuam los yuav muab ua noj, tab sis dab laug Neej Zoo hais tias nws tej no ces yog hauj lwm nws ib txwm ua puag thaum me me los ces nws txawj txawj ua no ces nyab peb cav nyob ntsia dab laug ua peb noj. Kuv ua tus muab nws hais thiab, muab xyaw dab tsi dab tsi rau thiaj qab ces mam li xyaw rau. Ua li ntawd mas. Koj tsis ua wb yuav noj koj xim mws seb. Wb tos dab laug xim mws seb qab npaum cas. Tiag mas tshuav dab tub no yom, dab tub tseem tsis tau los. Koj ntsia qhov no thiaj ces. Nyob zoo na, nyob zoo, hmo no peb los pem, peb los txog ntawm nyab tub nkawd no yom, ces peb tseem los yuav ib co qaib los ua fawm noj ces peb los yuav ib co nceb tawv yaj no los ua hmo noj thiab na. Tsam tab tom txheem nceb os. Cov nceb no yog nceb thas mas xaj na, de ntawm xyav los. Muaj nceb ntsws sav. Muaj nceb ntsws tib si. Tam sim no dab laug tseev qaib, dab laug nrob qaib tseev qaib ua fawm peb noj na. Kuv nyuam qhuav pom koj es thiaj ua tau koj lawm. Ntxhais, mus nqa lub hnab yas los rau yawg los pas. Peb tseem tab tom rauv taws thiab pob pob, peb yuav muam qaib. Yog txiv tsev no txawj ua hauj lwm tas tas, txawj tseev qaib, phais qaib. Tab sis no yeej ntse kawg li, tab sis no, tab sis tsis ntse mas yuav, tab sis tsis ntse ua kom ntse li no na, tam sim no. Phais kiag na, phais ces txiv neej phais qaib, txiv neej tseev qaib na qhov no. Cov taws tshuab thiab puas ciaj cas pob. Tseem tab tom yuav phais tus no thiab, ces ib pliag phais tau seb no hau rau ua kua fawm, thaum dab laug ua kua fawm seb qab npaum cas na. Peb mam saib mus ntxiv na. Tseev kiag tau los txog ces los txhoov tsuag tsuag ntag na. Rab riam no ntse dua yuav. Ntshe koj tsis txawj txhoov li ntawd na. Koj tsis keej txhoov heev li. Tab sis kuv yeej qhuas tias koj keej hauj lwm poj niam kawg. Twb yog nej yog me nyuam ntsuag nej txwm ua nej txawj. Yog mas txawm los qhov tsho ces tsis muaj daim ntaub vas. Cov no ces ua kua fawm na. Tab tom txhoov tus xiav xiav nqaij tam sim no. Cov no yog cov qaib, qaib laj xwb na. Qab xwb. Qab tshaj plaws. Lawv ua hauj lwm cuag nkaus poj niam, txhoov fab fo na, tseev kiag tau ces txhoov tsuag tsuag. Kuv txhoov xyaw fawm, kuv txhoov txawv, hau noj thiab no yog. Txhoov txawv loj loj, txhoov xyaw fawm mas xav ntaim ua tsis loj. Tus qaib tod tsam mus tsuj nej cov khaub ncaws. Xyaw fawm ces loj tsawv no los, leeg nraig ces tau lawm no. Txhoov hau noj ces Ua koj tus phaub tau los sai na. Txhoov laib qaib ces nyab tsuas los ua tej pob tej pob no ces ib leeg ib leeg ib pob na, ib leeg hlab ib pob na. Ib leeg ib pob, ib leeg ib pob thiaj li, ho tsuab ntau ces ntau, ua ib pob ib pob thiab, me yog ho me doog thiab. Ces muab ua ib pob ib pob no, ces leej twg noj ces leej twg mam li noj pob ntawd. Noj ntau ces ob pob, tsawg ib pob no na. Peb ua fawm no noj thiab. Ib pliag no seb peb ho noj ua hauv siav seb ho qab npaum cas na. Peb mam sawv daws saib mus ntxiv seb. Qab xwb xwb li na. Rau qhov cov fawm txiv nquam no ces yog cov xib me me ces qab qab tiag xwb. Me ntxhais, koj pes tsawg lub kaub zaub tod siav? Muaj dab tsi tsawm? Los, yuav tsaus ntuj tiag tiag, pliag peb taws fais noj xwb los. Peb niaj hmo taws teeb noj hmo xwb los. Tab sis nyob lawm fais fab pom kev zoo los. Pom thiab. Cov no yog cov nqaij qaib txhoov tau tseem hau. Cov qaib txhoov tau tseem hau na. Cov no yog cov fawm, ib pob ib pob no, ib leeg ib pob ib pob. Ces peb tseem muab coj los hlab, ib leeg hlab ib pob, cov no ntau ob pob. Peb ua fawm npab nauj no xwb na. Hmo no peb twb tsis muaj zaub txhwb thiab, peb muaj dos xwb. Qab xwb xwb li. Txiv tsev ua kua fawm no na. Npau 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 tso, npau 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 tso mam li txiav rau na. Tab tom do rau cov kib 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 tso no na, txhaub dej rau ces mam li ua kua fawm na. Tso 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 ib pliag kom cov nqaij uas no kom nws zoo nkaus li nws twb siav kiag, ces mam txhaub dej na. Ces mam txhaub dej. Ntxim qab kawg. Tseem npaj tos peb ua noj hauv nraum zoov xwb na, tuaj txog pem dab tub lawm. Lawv twb npaj tau tas. Ntxim qab xwb xwb. Nws kuj muaj nws thaj thaij duab thiab hos niag mab ntxhais na. Rau dej rau, siav npau npau hauv, cov nqaij yuav siav lawm. Muab rau niag mab ntxhais pais daus los daus qhov twg? Tam sim rau dej rau na. Tsis no los tsaug zaub txhwb dos na. Tsaug dos txuj lom. Tsaug dos. Ho nyab tub tseem ntses, tseem ntses. Yog, nej yeej muaj tas li los? Es li koj ib lus pes tsawg? Yog ntawm no kuj kim tsis heev thiab. Muab lub tais tuaj koj meb khaws ua me ntxhais, koj pais nqa lub tais tuaj koj meb khaws. Nqa tais meb, meb tuav tsis tas. Lub loj lub me los tau, lub tais tom koj ne rau dab tsi? Lub koj los tau mas. Rau ne. Hmo no no tus txiv tsev no ua. Dab laug mas keej tiag tiag li. Ua hauj lwm cuag poj niam li. Los, los. Koj mas tau tus zoo koj mas zoo siab. Ces ua yam kuv hais nyab tej thaum yws tau los nws yws nws tab sis tej thaum kuj muaj tej qhov zoo zoo thiab xav qhov zoo zoo rau. Xav qhov zoo zoo rau. Nyias muaj ib tug zoo tas tas. Tsis, yus los tej thaum yus a lus twb xiam rau thiab. Zom zaub txhwb dos. Cov yuav qab tshaj plaws kuv coj nej mus saib cov ntses pam mooj na. Cov no cov ntses pam mooj tab tom tw nplai tag tsam muab suam. Cov no tshiab tshiab yom. Tshiab xwb. Tau kom npau du das tso. Tau npau du das koj suam ces tsij suam, tim no pom tseeb os. Ntxim qab kawg. Ua koj ntshe koj tau muab teem pem as. Kho twg kom pom tseeb. Yuav ob peb tug ces ib leeg nqa mus tso ib qho thiab. Ib co ntses ntxim qab. Mas no txhob muaj tej no mas peb mus puag tom hav dej thiaj lom zem xwb. Tom tus dej muaj tseem ntses na. Es puas deb mas? Lwm zaug peb mam tuaj dua. Tam sim no npau du das na, peb cov kua fawm na. Npau du das lawm ces peb yuav coj los hlab fawm lawm na. Nej mam li nrog peb sawv daws noj cov fawm seb qab npaum li cas na yom. Ces tam sim no peb tab tom yuav muab tsaws los hlab fawm. Kua daj rhuv li qhov nej pom no lawm xwb na. Ntxim qab kawg li os. Tam sim no kuv tab tom tsaug cov nceb no na. Tom tsaug nceb, cov nceb no yog cov nceb uas taws yaj es peb lawv de pem teb los xwb, ces peb tseem muab tsaug tso yuav muab hau. Tab tom muab tsaug no ces yuav muab coj mus hau nram lauj kaub. Tab tom hau nceb no na. Tab tom hau nceb rau hauv no na. Seb qab npaum cas. Hau tha mab xaj xwb na. Tam sim no cov ntses ua tau ntxim qab kawg li na. Ntses kuv muab tso nrad os. Kuv muab rau nceb na koj. Ntxim qab kawg, tuaj los txhij txhij no rau lawm, rau txiv lws thiab. Muab cov txiv lws no mus tso rau thiab mas ntxim qab kawg na. Ib pliag ces kua dab rhuv tuaj xwb. Ntsej pam mooj. Nco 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 ua lawv hais qhais nuab neeg tab sis tsis tau tho. Puas qab me ntsis na, qhais nuab neeg tab sis twb tsis tau tho. Do no rau na. Zaum no neb tuaj tsis peb mus hav zoov khuv xim tshaj. Tshuav lwm zaus peb mam mus saib ib zaug saib. Txog mus yos koj mas kuv nquag kawg kuv ntshai tsam mus tsis tau xwb. Tsis mus peb mus pem mus cab peb mus nce phub kab lub roob teb zaub los txog mas cia sib tha mas. Los kuv pais kuv rov qab mus ua kam las kas hnyav hnyav li qhov qub es laib xwb mas. Muab tog raj mas yom. Muab tog raj ces yog nej no yog caij ua cas pais txiav twb tau ne yom? Puas yog? Txawm yog mas yog nruab hnub caij tsheb cav pais. Ub los. Ces kuj tsis nyuaj thiab. Tau lub no tab tom los rau mov peb noj na. Cov no yog cov nceb los? Yog, yog kuv tseem tias cas kuv tsis nco qab muab rau nceb. Cov ntawd mas tsw qab tiag tiag os. Muaj zaub iab, muaj nceb, muaj fawm. Peb tom rau tau kom txhij tso na. Me ab koj tais, tais no koj tais puas yog? Ntxim qab tshaj plaws, tus me ntxhais no tais. Qab tshaj plaws, tais fawm. Nqaij qaib xiav nqaij los hlab fawm. Tais no yog ntses pas mooj ncu na. Ntses pas mooj ncu. Ces no yog nceb tawv yaj hau. Cov no yog zaub iab hau tsuag. Neb hlab tais rau nws mas nws tsis paub nws rub hlo los ne. Peb hmo no peb los noj hmo hauv dab tub thiab nyab tub nkawd tsev. Pab me nyuam ntxhais ntxim ntxim hlub zoo nkauj no yog nyab tub pab na. Muab ib khub pas rau nws. Ntxim hlub tiag tiag li na pab nyuam ntxhais no. Noj xa maj khi na, noj zaub mov tha maj xaj na. Ntxim qab tshaj plaws li na. Leej twg tsis laib tog los sawv ntsug kiag li na. Pab ib tais kom txhob rau kua txob ntsev rau nws. Muab nyab tsis tau tes ces nyab los zaum nyab. Koj los zaum ntawm tus me ntxhais no koj tsis tau tes. Ho peb mas peb tau tes peb sawv ntsug xwb. Ntxim qab kawg nkaus li lawm, cov zaub mov no yog zaub mov tha maj xaj xwb na. Muab rab riam los hlais me ntxhais. Mus nqa rab riam los hlais. Me ab ntxhais koj mus koj loj koj mus nqa rab riam tuaj hlais. Nqa rab riam tuaj hlais qhov no, koj me tus me ab ntawd koj me tsis tau tes. Kim tshaj plaws ib tais 50 phav ces yog cov ntses na. Cov ntses no ces yog cov ntses pas mooj ces ib tais 50 phav no. Cas tus me ntxhais no tais ntxim qab no li. Koj yuav dab tsi? Koj yuav tus pas yog? Txhua yam kiag. Hmo no nyab tseem tab tom hlab fawm. Tus muam thiab tus yawm yij nkawd tuaj ua zaub mov rau dab laug noj, yawm yij Xim Mws na. Tais koj yog nceb xwb me ntxhais, no tsis yog fawm. Neb hau ib teg fawm rau tus me ntxhais no, tsis tau yog koj tais me no. Tom no ne tiag ne yog, nws yuam kev lawm xwb, tsis ntshai tsis ntshai. Kuv mam ua rau koj. Tais no. Tais no mas yog koj tais me ntxhais os. Koj yuam kev rau tais no tom cas tsis qab li os. Tus me ntxhais no yuam kev lawm. Ib tug tsis nyiam noj kua ntau lawm. Nws tus no nws txawj txawj ntse, nws tais ntxim ntxim qab. Hmo no yog tus dab laug Neej Zoo Vaj no ua hmo peb noj. Nws cov fawm uas puag ta nws tseem tseev qaib ces tam sim no Nplog hais tias xam leb lawm yom. Nplog tias xam leb lawm, tiav log los na. Tiav log los peb noj na. Tiav log los. Ntse rau nyab. Nyab, koj txhob ntse rau kuv thiab os. Kuv tsis noj fawm, kuv yuav noj ntse thiab kuv yuav noj nceb xwb thiab zaub tsuag xwb. Es tshuav tais no twg tais? Es cas koj twb muaj ib tais no ces koj ho mus loos rau tais nceb no? Koj hmoov tsis txog. Qhia dab laug tais, qhia hlob tais saib. Ua ib pliag ua ntau ces hlob tua. Ib pliag hlob tua hlob ob tug xwb. Tsis paub qhia. Vam ne, ub, me liag qhia saib. Yog hlob tais hais tias tiag, hlob tsis pub noj. Es tus me no es leej twg thiaj rau nws kom haum siab no? Me ntxhais koj rau no koj tus noob os. Tus no tus 19 tais mas nws txawj txawj rau ne, nws tais ntxim ntxim qab. Kuv mas kuv nqhis dej, kuv yeej xav noj cov fawm no kawg tab sis nqhis dej tsis noj. Tsis paub as. Tais me ais ntshe tus me ntxhais no tais pob. Muab tais koj los phauj. Cov no mas ntxim qab kawg nkaus li. Koj tus muam es cia li ua li lawv hais, ib yav twb txog hauv plab ib yav tseem nraum no. Koj tus muam tsis txiav fawm li cia kauv kiag ib pob. Dab laug tsis txawj noj nej tus rawg, dab laug koj muab kiv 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 xwb mas. Kiv kiv kom nws kauv. Koj muab kiv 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 kom nws kauv ces noj kiag xwb. Ntxim qab tiag tiag. Yawm yij muaj yawm yij tus muaj niam xwb no dab laug. Li no na, kuv tso nej pom li no xwb, kuv yuav los noj hmo lawm thiab. Nyab los nyab khwv tshaj plaws, ntshe kuv lub uas nyab los nyab khwv tshaj plaws li thiab, nyab tseem pub es me ab nkawd tas zog thiab. Li ntawd na.